Amigas y amigos de la otra mirada del audio, espero que se encuentren súper bien. Y es que sí, estamos con este hermoso juguetito. Hoy vamos a hablar de realmente cómo se escucha, qué tan buena o no tan buena es la Sonos Play que acaba de salir con un costo más o menos de 5,700 pesos, 5,600 pesos. Y realmente sí vale la pena que te la compres o no, habiendo bocinas mucho más económicas. De entrada, muchas gracias por ver este video. Yo te voy a decir la verdad, es una bocina que, si bien pesa 1,5 kilos, es 1,5 kilos cargado de drivers, 1,5 kilos que trae 2 tweeters, 1,5 kilos que trae una batería que además puede ser intercambiable, que dura hasta 24 horas, bueno, realmente dura como 18 horas, dándole con todo cariño, pero además tiene entrada USB-C que puede servir también como power bank para que te pongas aquí tu teléfono, lo que quieras cargar, y tiene obviamente el botón de encendido y apagado en la parte de atrás. Es muy parecida a la Move. El switch para activar y desactivar el Bluetooth, o que te haga caso los asistentes virtuales. Tiene una agarradera bastante buena. Tiene en la parte de arriba, todo esto fue en la parte de atrás, en la parte de arriba, atrás, el botón para apagar y prender los micrófonos. Tiene un Super Play, tiene un botón más, un botón menos. Es compatible con Alexa. Puedes manejar desde aquí tu cuenta de Spotify, de Amazon Music, de Apple Music, de Sonos, donde puedes escuchar también tu música muy feliz y contento, lista para que pueda andar por todo el mundo, porque sí aguanta salpicaduras de agua. ¿Cómo te oyes, estimada Move 2? Si a mí me preguntas por toda la tecnología que tiene adentro, por todo lo que hace, además la parte de arriba es como de gomita, la parte de abajo gomita, arriba gomita, el plástico de la parrilla o la reja de donde están justamente pues los drivers, es muy buena. Chécate esto nomás. Se oye esto, de verdad. Yo te puedo decir que definitivamente sí vale cada peso, de verdad, vale cada peso este equipo, porque además tiene conexión Bluetooth para que lo puedas conectar en tu teléfono, y puedes conectar un pad estéreo vía Bluetooth. Y además, o sea, ve todo lo que estoy diciéndote. No conforme con eso, la conectas obviamente y la puedes sumar a tu sistema Sonos a través de Wi-Fi, ¿no? O sea, si por ejemplo yo estoy aquí bien feliz con mi cancioncita y de pronto me voy a mi Arc Ultra, y aquí a través del teléfono podrás escuchar ya pasé el sonido y lo traje a mi Play lo llevé a la Arc Ultra desde mi Sonos Play. Todo esto lo puedes hacer con Sonos. Puedes ir haciendo más grande tu sistema Sonos en tu casa, donde tú quieras. Vale mucho la pena. Agradecemos de verdad enormemente a Café Boutique, este proyecto de verdad mexicanos. Hay que escucharlos, busquémoslos. Nos encontramos en plataformas digitales para acompañarnos de muy buena música, ¿no? Para un buen café. Pues yo aquí me quedo con música. Muchas gracias. ¿Vale la pena? Por supuesto que vale la pena. Sí, hay bocinas más económicas, es muy cierto, pero ¿qué crees? No tienen para nada lo que esta Sonos Play tiene para compartir y para llevar hacia ti. Así que bueno, pues esta es un muy buen regalo si te quieres lucir con alguien, un muy buen regalo para que tú te lo des y te vayas de vacaciones, ¿no? A dar la vuelta
todo a gusto, pues simplemente te vayas a visitar a la familia, ¿va? Pues aquí yo me quedo con música, como te decía. Ahora sí ya me voy. Gracias a Café Boutique. Muchísimas gracias de verdad a bueno, Freddy Walt. Síguelo ahí en TikTok y acompáñenos en la otra mirada del audio. Yo soy Valtier Mejía. Nos vemos. Bye bye.